Pablik ókkole de asé tuillé de hé hísab goríyaré tarár loiyaré ekkán suala sali koum hísabe de hók asé hísabe de asé, añárattún hók bone, tarár loi ekká suala sali goríbolla, ekká tura mura de asé, talac talac goríbolla, en hoiyaré de asé, añára ekkán suala sali gorí duwa. Ítara nizor mukké hoór, toi añárar pablike ókkole hoór, añára kempottú tuillí de, iín de asé añárar kempor hefazotolla, decór hefazotolla, nizor koumor hefazotolla, añára de asé kempottú tuillí de yían hoiyé de añára, yíanolla buli ar de asé tarár babote hotábattára hoó za duwa hók asé hísabe. Toi ítara de asé ehón endilla tará zodi añárar pablik ókkole tulíle, yiántu Hasina bi accíl de ottót mazé Lezauddin Azire fúain maribar agottú de asé ARSA r kanun hondilla mozbut accíl, hodún manúic de asé, Kuran kitabor kanunoré maniyaré hodún manúic de asé zulumottú basi accíl, hodún manúic de asé, elóm hásil gorí faijjíl, hodún manúic de asé endilla Allar hókum nobir torikaloré maniyaré de asé kemoré guñça thík rakí faijjíl. ARSA r hókumot accíl de híya. Híyanottú ibilis hásil goríyaré de asé, añárar kempot mazé lidar uiththé de hítarattú de asé, ehón e ARSA r hókumot híbaré de asé, hámaka tuaijjo diyaré guñça kempot mazé cánti híba anon no accíl noni. Hámaka cánti híbar uore de asé, tuaijjo diyaré guñça kemp thíyattú hícu diyaré de asé, ítarattú zettót mazé kempor bútottu uiththé buli hoór. Eçé duniyait mazé ar honó fittífit mazé honó fathi héndilla koumoré bálaye dahái no faribó. Héndilla decór babote de asé, jáhator babote de asé, ARSA baade ar honó duniyar fittífit mazé héndilla Rohingyar maar feçor fuain bútore eçé de asé héndilla fuain no biya héçe. Héndilla dahá no zar. E dehídde no niya, tura mura, sairgá fañssá lidar uiththé de héçe uddúa de asé, hodún fosa, hodún dhoilla bodhoilla dahá zar. Te inot mazé de asé, endilla honó sada dila manúic, endilla dahá no zar, óde de asé, dag laiggé, dag laiggé, hodún dahá za. Te añárar manúic iín zodi endilla kemot mazé endilla siri fariyaré zodi kemor maincóre átot loiyaré honó ekkán zodi hókum salai no faillé, honó ekkán hókumor de asé thír gorí tíya gorí yar agottú ARSA ye zendilla gorí solaiyé Kurani kanunoré de asé maincóre thír rakkíl. E zobana híba loi, ya zobana híba loi maincé keén gorér? Zibá niki farar bútore zibá niki mosolli, nuwazdar manúic asé, zibá niki boro boro moloi asé, boro boro mackor asé, hítarar agottú ehón tará beggúnor agottú WSO deri gorér. Teikkare mul gorí gola di, kurzare lamba gorí gaat di, teikkar fore de asé WSO deri gorér. Ebbare farar basá gune gorédde héçe, uinor hotá bad de bóle, uin de duror mazé, bilot mazé goru mari diye bane giyé goi. Ze tará mosolli asé, boro boro moloi asé, dhoóñr dhoóñr mackor asé, beggún héndilla hóbor funa zadde ya ya. Teikka matát diyére baade híin goré bóli hodúne. Te aziya ARSA alikkín de asé híyanor ain kanun beggúlun buzí, tarár hálot buziyaré zodi tarár fokke tíyaiyaré zodi koumoré átot loiyaré e fathiyaré zodi hámala no dile, hámala doon sa, geranti 100 ot mazé 100. ARSA alikkínoré héça hot mazé zaiyaré, guñça koumoré de asé héça hot mazé zaiyaré hámala doon sa, rasta híyanot mazé uçón sa. Ar duniyar fittífit no faibó ARSA alikkínor dile héndilla ge fathi, héndilla decólla ham goríbo de, koumolla ham goríbo de. Yían de asé nizor koumor zendún niki leidari gorér híinottú óite nizor koumor fablikor córilor bútore óite beggúnottú zainno óiye dé hé hísafor mazé zodi tuáñra zodi e leidar ókkole dase ARSAr kanun híinoré ar mottá aníyaré zodi kemot mazé no búa gorá óddile, te onoráre buzá no zar né, tuáñra dase bútore bútore ódode baár dhákottú ziín niki leidari goittó zar hítarár loi át goríyaré dase, ki hoóde maincé, mazzán háli hoóde mazzán zargói, lessán háli lessán zargói, holla háli hoóde holla zargói, héen goitté de ekkáne nahái, nizam mari tákon. Allaye kemottú fañssúa leidar héndilla daháiye, ze zikká goibó hogói, ze ziín goríbou goróggoi. Duniyar lo kanunor mazé faáthi zibá uiththé híbaré sibi dóri Allaré matá híbaré siri faáthi híbar mazé tuwaijjó diyon. Baade ar honó rasta de dahá no zar. Ar oinno rasta kúlibar héndilla manúic ó nái, héndilla honó kanun ó nái. Te héndilla zodi no tákile, óde óde haindár hañsá zaiyaré elan di tákile honó dhákottú muda faiyum falla, baár decór acá híin loiyaré, híanolla sai tákile maincé koumi gón no faibó né tuáñrar hálotoré. Ó baár decóttu hone hókum gorér, hókum no gorér, ítarar hókum loi solódde yían de asé, koumi gón no fai boi táibo né. Tiya Bangladecór kemor bútottu honó uggúa baár kúle lidaror hókum sára zodi solilé, te Bangladecór kemor mazé ya ARSA yar agottú hondilla kanun solail, hondilla cánti accíl, hondilla manúic tír accíl, ín nize baade dekí baade kanun híbar zodi no solailé óde óde, bafor din nuwar uze elan di táikke de yían buzá no zaibo né.